Pini Karbi Anglong Tv9 News Kilang Aradono Pansame Kardom Pipa Juponilu. Pini Berta Tanbang Element, Mirdan Panjupi. Tante, non ki Bertang Don Pen Arjuponita. Surupathar constituency pager se tumpen Paturpi Ponsi Soke Asai Kidengpon. Nason si pager si Central Committee tumpen kapin khatpon ateng si ni pai thongkep arni jokhonga chiklo lakhaing ko rahini Surupathar constituency ke palo sarthe hangcho polling station angkang sar ikhanse ronga sarai hidialong sok iponlo. Pager se tumbang sosok Asai Kidengpon lake Karbia khai atung pinang ankitur mi o kimia tung boring avar sai phangchutong lokpen kamgi klema phai kichum pikachong kam klem chipaduk nang ji pusi pharang ke achum karjo hot nang pachini do ahok pitpur dami muni da tung boring ang hoya phangchutong lokli ra jasemet sai ka tiki pen lok setami methanga hem tunisia phan kachalana I una chakong tangte pharang ke achum karjo hot alam thele ang ton pen arjuponi tha arnam lang pipen thoram terang Karbi Anglong Tv9 News. Tum soke pon laso asai kedeng pon bangke ni tum center kan bang kepin khat ateng sini tum klem pon lo la sini tum la botol bukan mimi pen ajo ini si munjir bang kom hoi lo sita kheti bati ami thang sita tangte tum sita dukok lang asinon iri tum inglong ara nate inglong khai kiduan itum atok anno akarbi mane try mane son ilo itum inglong arat atum ke atok anno phansata mises ke pali gela son lo kheti ki krem nang jira bante ke nang sot la ke sar ma si iri tum than le ro ibujai ve ro la si kheti bati ke do tum an bang ke iri tum si iri nang ne aning kan wang sita nona son iri tum deng pon bom ji na Surupathar constituency women wing pen sita me man tum cc pen committee hini hoy na chera pon bom sinon nona son ni tum maku botor bukan misen ko tini teman kan wang sita ke deng pon ji phansi bot ipon tangte pini ladak sok ipon red ahempu lapen arong amen pachini pon jima ada PS bangke sar the khangcho PS lo arong gangbura mena bangke sar ikhansi ahem amat lo ari amat si khanse hemare sini tum ipon tangte nali tum ko an baga farman ipon opini ani si tum pini ani si la moni le konsom peta chiri si farman ke ipon lo aku noni tum ngi lang pot ibom la tangte ke bangje lang stamina ni tum pitap nap dik pen stam klem pon tholang ma ini tum la so sai ke deng bangge pini ani si basi ke deng pasti non ke bangje kan uthot la bangke aku belek apias along setami la son humri thupo ki eji ami ses dulu pute ni tumako la son thot sirap thupo Jaipong arlok malom men arwi ke jangpen ajok hemrit langithe inglumet Nason sila khakri thom lang hin constituency ke parlo Jaipong arlok malom kidam tangja kongpo iphai ingor ke pa jok por phai kri si malom pen men arwi ke jangpen ajok hemrit antalang inglumpi etlo sonji phan kri rongpi arong lokhon bearong gonesh than sinarong larong ho siara de tumlang ke thepen hemrit kangum pi eta jok video ke thaka thai ka we pen jok pedang anarat tum isung chitong na la sitong churkot pen Karbi Anglong Thomas Council em ake hai Billy Mohan Khaklari la pen Karbi Anglong arat phan kai ke khai akisung along karjap dun thip Karbi Anglong Thomas Council em ake hai Dr. Tuliram Rong hanga phan sitame hada kisung ki pudet arat tumpen nangrabek thaposi lamte paklang ponringi News report Karbi Anglong Tv9 News Hunger strike by APHRC at Rongkhelan Market near Don Bosco Higher Secondary School. Tarik Thongkep, Jokhonga Chiklo, Surini Rankora Plinon Hejong Dipu, Rongkhelan along APHRC Apichonga Tumpen Hunger strike Mati Dharna Padupon. Labang so along APHRC President Sar J.I. Qatar Pen Paturpi Ponsi, Labang so Kachisong Mati Dharna Kangipon. Lapen Hunger strike kidunang ko kacheki PGR VGR lapen 60 dur MOU lason si impose manjeja tribal people lahai apatak si dharna kangni ponang puta IPHR se president J.I. Qatar hin pen pirangke thengno nang chichandu isining duk me alama bangke adharna nithombak paman ponji pusi IPHR se tumke han bonta disi abang chidon nedet penajok malam so para phansi pamanong chat pusi IPHR se president J.I. Qatar pen media thengno nang chichandu
lapen labang so ka chisonga long APHR se bichong atum do an chitong don lapen la swalong don siri constituency pen MAC kichur don abang pu chitami chitong do ipu pen rukasan long par karbeng long TV9 news Oton masjid na ipsi bukan nondak kaun arbiang lo asau penge PPP hai la loke la fosi non il man oton masjid ban serak ni lain seng serak ni lain la pen alang litum non sing sia kuda hala border gate along ta oton masjid pura alang litum tok ne kami signboard hadak som enangi oton masjid di mahasau pen karbiang lo apa lain nitum aning ke hang la pen nitum pini hunger strike ancu ce junje pen nilitum pini strike itu lah itu ison ke number 1 number 2 bang hala constitution amendment 125 hala so amendment along Ponchayat pen ilitum 6 schedule macam human den nyala nak ketok Ponchayat ke lagi gaw long alam lagi otonomas council ke lagi di hak macam lagi da otonomas council kan aku non Ponchayat angking nanti sunjung gitu da sini tu kau opus da son la penon ne nalo Ponchayat ke Pinia berta ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi